Bonjour à tous, bienvenue, Fabio, ravi de vous retrouver les amis sur une nouvelle vidéo sur le montage de la Bugatti Veyron, car je viens de recevoir le colis numéro 6 de cette collection, colis numéro 6. Dans le colis numéro 6, on reçoit 4 fascicules, donc aujourd'hui on va commencer par le 16. Alors il n'y a pas grand chose encore une fois de plus, je vous le dis direct, il n'y a pas grand chose dans ce colis numéro 6, donc 4 fascicules, le 16, le 17, le 18, le 19. On a en cadeau dans le colis numéro 6, pim, ce mug. Voilà, hop. Vous voyez, c'est livré comme ça dans un petit carton, là, bien emballé. Toc, avec du papier bulle. Cadeau, Altaïa. On sait à chaque fois, dans chaque collection, on reçoit un mug à l'effigie de du modèle, de la voiture que l'on monte. Bon, il est sympa ce mug. Il est tout simple, il n'y a pas d'inscription, il n'y a pas d'écriture, rien du tout. Il n'y a pas écrit Bugatti ni quoi que ce soit. C'est juste le code couleur qui reflète un petit peu la voiture, enfin la couleur de la voiture, vous voyez. Bon, ils ont essayé de faire un effet un petit peu pseudo-carbone ici, là, sur le haut. C'est un petit peu manqué, j'ai envie de dire, il faut être honnête. Et la couleur orange que l'on retrouve sur la version Super Sport de cette Bugatti Veyron. J'aime bien l'intérieur, tout black comme ça, le mug. Voilà, bon. Bon, ça commence à m'en faire une petite collection avec tous les modèles que je monte de chez Altaïa. J'ai le mug de la 4L, j'ai le mug de la Ford GT. Euh, j'ai pas de mug pour K2000. Là, voilà, on a le mug pour la Bugatti Veyron. Est-ce qu'on aura un mug pour la moto Indian Springfield et un mug pour la locomotive Mountain? Je ne sais pas, on verra bien. Voilà. Enfin, bon, sympa, toujours les petits cadeaux. Voilà. Donc, fascicule numéro 16, ici, vous voyez, les petites pièces. Alors, je vais vous les montrer. Aujourd'hui, dans ce fascicule numéro 16, là, on a un réservoir. Donc, ils appellent ça le réservoir de liquide moteur, je sais pas quoi. Ça a l'air assez simple quand même, comme description de pièces. On va regarder tout de suite les petits articles. Enfin, les articles, ils sont pas petits, c'est des articles consacrés, qui gravitent autour de l'Aveyron, de l'univers Veyron. Vous voyez, univers Veyron. Alors, j'ai pas lu, pour être honnête, j'ai pas lu les articles du fascicule. On va vite fait faire un tour. Non, c'est pas français du tout ce que je dis. Bon, on va faire un tour des articles. Performance, la voiture, toujours plus. Alors, bon, je vais pas m'attarder parce que vous voyez, il y a tout un truc à lire là. La vidéo serait beaucoup trop longue. Juste deux, trois petits trucs là qui me sautent aux yeux. Devait dépasser les 400 km/h et abattre le 0 à 100 en moins de 3 secondes. Putain, si tu dois être collé à ton siège. Ça va être monstrueux quand même. C'est une expérience à vivre, je pense, de monter dans une Bugatti Veyron un jour. Moi, je préfère plutôt être côté passager, vous voyez, que conducteur, parce que je crois que ce machin-là, c'est inconduisible. Quand tu n'as pas l'habitude des hypercars, enfin, déjà, rien que des supercars, déjà, tu n'en as pas l'habitude, alors les hypercars, c'est même pas la peine. Si tu appuies sur le champignon comme quand tu appuierais dans ta voiture de tous les jours, je crois que tu pars direct dans le talus. Ça part dans tous les sens, et puis alors là, c'est vite dangereux, quoi. Il faut vraiment faire des stages de pilotage pour ce genre de véhicule. Donc, qu'est-ce qu'ils nous disent ici? L'Achiron, moins rapide. Ah oui, parce que celle qui succède à la Bugatti Veyron, c'est la Chiron. Alors, moins rapide, je sais pas, point d'interrogation. Vous voyez, tout un truc à lire, on va pas passer non plus des plombes là-dessus. La Bugatti SPA, partie 2. La première Renaissance. Voilà, des modèles aussi sympas, quoi, à faire en miniature. Ouais, quand on peut voir ça me rappelle la Bentley, la Bentley Blower, là, avec toute la partie mécanique qui était visible. Ça ressemble un petit peu à ces véhicules-là, de ces années-là. Ici, l'histoire de Bugatti, donc tout un symbole. Voilà, 2 EB110 GT aux portes du château de Molsheim. Voilà. Franchement, l'encyclopédie liée aux collections, à chaque fois, c'est vraiment super. Il y a beaucoup de choses à lire. Voilà. Il y a beaucoup de choses à lire, c'est très intéressant. Voilà, il ne faut pas oublier, voilà, souvent on critique, on dit ah, il n'y a pas beaucoup de pièces, avec 3 pièces dans ce fascicule, c'est nul, l'arnaque. Non, en fait, il ne faut pas oublier qu'il y a aussi l'encyclopédie, voilà, qui vient avec. Alors, Bugatti en compétition, qui es-tu? Partie 2, Pierre Véron. Voilà, vous voyez toute l'histoire là de Bugatti. Et puis on va passer, aller directement, on va passer au montage de ce fascicule numéro 16. Alors, pas grand-chose, vous voyez. 1, 2, 3, 4 pièces. C'est le panneau arrière du compartiment moteur. Oui, parce que la dernière fois, on avait monté le compartiment moteur avec les turbocompresseurs.
Alors ici, enfin non, on verra après. J'allais dire quelque chose, mais j'ai anticipé. Mais on verra après dans les prochains numéros. Quand il parle du turbocompresseur, c'est beaucoup de pièces en fait, hein. Des fois, c'est un petit peu flou le nom des pièces. Alors, comme cette pièce ici, vous voyez, qui est en deux parties, là, ça c'est le... Alors, ils appellent ça le... Attendez que je retrouve le truc. Voilà, donc on a la partie inférieure du réservoir de liquide arrière. Donc c'est le réservoir de liquide arrière. Réservoir de liquide de quoi? Liquide moteur, j'en sais rien du tout. Enfin bon, voilà. Vous voyez que c'est un peu vague des fois. Donc deux pièces, hein, la partie haute, la partie basse. Et on commence par, vous voyez, ici, dans les premières étapes, à fixer le petit bouchon. Voilà, petit bouchon en plastique, bleu, toc. On a le petit détrompeur, ça s'en fiche comme ça. Clac. Alors déjà, rien qu'en appuyant, on voit que ça ne va pas se barrer de toute façon. Il nous demande de mettre une petite vis, hein. Bon, je vais la mettre, hein, par acquis de conscience. Mais franchement, si vous ne la mettez pas, c'est pareil, hein. Tac. Une petite vis derrière pour maintenir le bouchon, mais il partira pas même si vous en mettez pas, c'est sûr et certain. La partie basse, cloc. On ne peut pas se tromper de sens, hein, ça ne peut pas aller dans l'autre. On voit bien que ça va que comme ça. Clac. Bim. Deux vis à l'arrière pour maintenir l'ensemble. Bon, une seule aurait été, je pense, suffisant. Tac. Bon, là, il y en a deux. Tac. Bon, au niveau des vis, hein, comme d'habitude, c'est toujours très agréable, il n'y a aucun souci. Alors moi, je vous conseille quand même, bon, quand vous vissez dans du plastique, là, vous voyez, là, c'est du plastoc, hein, les deux pièces. Bon, essayez de ne pas trop forcer comme une mule non plus, parce que des fois, vous voyez, vous pouvez arriver à tourner dans le vide ensuite. Dans le métal, ça va, on peut forcer un peu comme un bourrin, mais dans le plastique, quand on force trop, des fois, clac, hop, après, la vis tourne dans la semoule. Voilà. Bon, le petit réservoir de je ne sais pas quoi, de liquide, réservoir de liquide arrière. Bon, c'est monté, c'était pas compliqué. Donc, étape 1, 2, 3 et 4. Voilà, 4 étapes pour faire ce petit truc. Mais parce qu'à chaque fois, il nous montre une étape pour remettre les vis. Toc. Ensuite, on a eu de livrer la partie, enfin le panneau arrière. Il reste encore une vis ici, parce que j'ai déjà fait un montage au préalable. Donc le panneau arrière, voilà, panneau arrière du compartiment moteur. Voilà. On va reprendre le réservoir et vous voyez deux trous, enfin, deux pattes et deux trous. Hein, il ne faut pas sortir de Saint-Cyr pour savoir que ça va venir se mettre comme ceci. Tac, on maintient l'ensemble et une fois de plus, deux micro-vis pour maintenir tout ça. Ah, c'est sûr, à la fin, quand tu as fini ton modèle, tu as au moins, un dixième du poids de la maquette que c'est de la vis. Un dixième, alors, c'est un dixième. Si la maquette fait 8 kg, ça nous fait combien? 800 grammes de vis? Dites-moi, tiens, dans les coms, si j'ai bon. Tac, deux petites vis, voilà, le réservoir est fixé. Et on va, cet ensemble-là, on va le relier au bloc moteur. Que voici, que voilà, clac. C'est quand même une belle pièce, hein, ce bloc moteur, hein, vous voyez, quand on l'a dans les mains. Alors, beaucoup disent dans les commentaires, ça a l'air moins détaillé que la 4L ou qu'un autre modèle, hein. Bon, certes, c'est sûr, c'est beaucoup moins détaillé, mais dans les hypercars, voilà, il n'y a rien qui dépasse, hein. C'est vachement épuré. Donc, forcément, il y a beaucoup moins de pièces, donc ça fait beaucoup moins de détails visuels, quoi. Mais c'est pas pour autant que la maquette est de moins bonne qualité, parce que j'entends aussi souvent dire ça, voilà, ça a l'air d'être moins qualitatif que les autres modèles. Je sais pas, non, je pense pas, hein. Regardez, moi, je trouve ça sympa. Il y a des belles couleurs. Regardez, ici on a un beau coloris un peu gunmetal. On a le petit détaillage, là, vous voyez, sur chaque petit boulon. Voilà. Bon, après, j'ai pas non plus un moteur de Bugatti sous les yeux pour vous dire si ça manque de détails ou pas par rapport à la réalité. Mais bon, là, visuellement, non, je trouve pas, hein. Je trouve pas. Tac. Après, c'est vrai que pour l'instant, on n'a pas vraiment avancé sur ce modèle. Ah, si, vous voyez, ici, ça tourne dans la semoule, ma vis, là. Parce que quand je l'ai vissé, justement, c'est ce que je vous disais tout à l'heure, dans le plastique, évitez de forcer trop, parce qu'après, vous voyez,
ça tourne un peu dans la semoule. Mais bon, le panneau là tient bien, hein, c'est pas important. C'est pas grave, cette petite vis qui tourne dans le vide. Donc voilà, le panneau arrière est fixé au compartiment moteur. Donc ça c'est terminé. Tac, c'est ce qu'il y avait à faire dans le fascicule numéro 16. Pas grand chose, hein. Donc oui, je vous disais, bah, on attend d'avancer un peu plus dans le modèle pour voir au niveau de la qualité. Notamment au niveau de l'intérieur, hein, c'est là qu'il y aura un peu plus de détails. Parce que pour l'instant, on a eu quoi au niveau carrosserie? On a eu le capot avant. Est-ce qu'on a eu... non, on n'a pas eu d'aile encore. On a eu la portière, la portière gauche. Là, on aura la portière droite dans le fascicule numéro 19. Et on a eu aussi cette partie-là, la calandre avant, enfin la calandre, le pare-choc avant. Je sais pas si on va c'est un pare-choc, hein, c'est plus la calandre basse. Enfin ouais, la calandre. C'est vrai qu'on n'a pas eu grand-chose pour l'instant en carrosserie. On s'est... Dans les numéros qu'on a eu, enfin dans les colis qu'on a eu, c'est surtout le moteur, hein. On a eu pas mal de petites pièces à chaque fois, pas beaucoup de pièces pour faire ce moteur. Et qu'est-ce qu'on a eu d'autre? Ouais, en carrosserie. Hop, attendez, je vous avoue tout de suite. Ah oui, on a eu des roues aussi. Bon voilà, vous voyez tout ça ici, tout ce que l'on a eu depuis le début. Enfin, je pense, voir, j'ai d'autres pièces ailleurs, vous voyez, des roues aussi. Tac. Donc on a eu le capot, on a eu voilà, une portière ici. Tac. On a eu l'aileron arrière. Et puis on a aussi les optiques là qu'on a eu. Tac. Bon, on n'avance pas vite, mais on avance. Donc voilà, écoutez, je vous remercie d'avoir suivi cette 16e partie, on va dire, puisque c'est le fascicule numéro 16 de la Bugatti Veyron. Je vous donne rendez-vous pour le fascicule numéro 17. Et puis bah voilà, c'était Fabio. Encore 1000 merci d'avoir regardé jusqu'au bout. 1000 merci d'avance pour les petits pouces que vous allez laisser. C'est très encourageant. Et ne manquez pas le fascicule numéro 17 prochainement sur la chaîne. Allez, tchuss, vive la boulette libre. Et à bientôt.